Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, Адыгэ ТВ къыдэплъхэм сэлам фыдох. Къытхуагъэгъу тӏэкӏу дгувами, тӏэкӏум ауэ куэдщи, ауэ тӏэкӏу зыгуэрэ диӏати мыхъуу, ар тщӏауэ иджыпсту дыхьэзырщи Тхьэм жиӏэм, фи нэтыным фыкъыдогъэблагъэ, Телелъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэр ныщхьэбэ хьэщӏэ диӏэнущ Голландием щыщ. Ар дытцӏыхунщ Тхьэм жиӏэм тӏэкӏу щӏэмэ, ауэ яни хъыбар уэстыну сыхуейт. Ныщхьэбэ ди нэтыныр занщӏэу щыдогъэкӏуэкӏ, занщӏэу эфир. Аращи, упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыбдеж къыфтхынуи фхуитщ. Тхьэм жиӏэм фи упщӏэхэми деплъынщ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ дедгъэувэнщ Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, ныщхьэбэ Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Лъэмыжым тедоувэу Голландием дынэсынщ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэщ. Голландием Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр иджы Дунейпсо Адыгэ щӏалэгъуалэ Хасэм и тхьэмадэр Жьэлыкъуэ Блан. Тӏэкӏу дэкӏмэ, Тхьэм жиӏэм ди хьэщӏэ лъапӏэр къэдгъэблэгъэнщ. Фэри упщӏэ фиӏэмэ, мыбдеж фытхи, Тхьэм жиӏэм ди хьэщӏэ лъапӏэм еднэзгъэжынщ. Нтӏэ, иджыпсту Жьэлыкъуэ Блан къыдогъэблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Блан. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Сэхуэщ. Къытхуэгъэгъу, нтӏэ, ныщхьэбэ моуэ дыгувауэ, ауэ ди ӏэ къимыкӏыу апхуэдэу хъуащ. Ди нэтыным еплъхэм псоми къытхуагъэгъу. Иджыпсту мис Блан ди гъусэщи, удогъэблагъэ, Блан, уи ӏуэхур фӏыуэ Тхьэм ищӏ. Иджыпсту упщӏэ сиӏэт, езанэрауэ, япэрейрауэ дытщӏэн хуейт уи уи биографием теухуауэ. Дэнэ ущыщ, уи сабиигъуэр, ущыпсэуар дэнэ? Ар псори къыджепӏэмэ, ди гуапэ хъунут, Блан. Нтӏэ, япэ дыдэу щӏэдзэнщ сыхуейт, мыстым къысхуэгъэгъу си телефоныр лажьэтэкъым мыстым системэм, ауэ иджысту тэмэм допсалъэ, макъыр къикӏыр псори тэмэм. Нтӏэ, мис мы сэ теухуауэ жысӏэну мис мыращ. Сэ Иорданием сыщыщ, Иорданием сыкъыщалъхуащ. Адыгэ еджапӏэм сыщеджащ, Принц Хьэмзэ школым еджапӏэм сыщеджащ. Си гъащӏэ лъандэрэ мыстым зэ зы илъэс ар епщӏанэрей классым нэгъуэщӏ къэралым сыщеджа Сауди Арабистан. Ащыгъуэм си адэр Зиубыдауэ къыщӏэкӏынщ интернетыр тӏэкӏу зэӏыхьами, тыкнэжынщ Тхьэм жиӏэм иджыри зэ Бланым и гъусэу къыдгъэзэжынщ. Блан зэхэпхрэ? Блан ухуитщ. А, иджысту Сауди Аравием щыӏащ жыпӏащ Блан. Нтӏэ, абы уикӏ. Нтӏэ, сэ мыстым сурэтым сеплърэ си гугъат мыстым лажьэм, ауэ иджысту зэхэсха макъыр. Нтӏэ, Сауди Арабистаным зы илъэс сыщеджащи, ещанэ мыстым епщӏанэ классым. Абы нэужь хэкум сыкӏуащ Адыгэ Хасэм и гъусэу, Иордан Адыгэ Хасэм и гъусэу. Ащыгъуэм икӏи щыӏэщ шэнт жаӏэ мыстым адыгэхэм, хэхэс адыгэхэм щхьэкӏэ хэт хэкум щеджэну хуеймэ, хуит иджы ащыгъуэм юрфак мыстым щеджэну щхьэкӏэ адвокат хуэдэу сыкӏуэну щхьэкӏэ сыкӏуащ Налшык къалэм, хэкум. Адэкӏэ зы илъэсым урысыбзэ седжащи, ар уэ убощӏэ, хэкум укӏуэнумэ, урысыбзэ уеджэн хуейщ, абы нэужь нэгъуэщӏ бзэхэм я уи япэрей илъэсым буха нэужь щӏэбдзэнущ. Хэкум зы илъэс къэнащ, ауэ си жагъуэ зэрыхъущи, сыкъэзгъэзэжащ. Ащыгъуэм си благъэхэм и деж сыпсалъэри, къызжаӏахэр мыстым юрфакым адвокат уеджэну хуеймэ, гугъущ ар, зы илъэс къэнэнукъым. Сытми, Иорданием сыкъэзгъэзэжащ. Иорданием университет сыуха, Петра университет. Business Administration, Management седжащ, сыщеджа Иорданием. Абы нэужь адэкӏэ илъэс куэдым сылэжьа мыстым нэгъуэщӏ организацэм и гъусэу. Япэ мис United Nations, нэгъуэщӏ организацэхэм. Итӏанэ минитӏрэ пщӏым къэсшащ си щхьэгъусэр Голландием щыпсэу, Тыркум щыщ адыгэ. Зы илъэс Иорданием щыпсэуат и жытӏащ ащыгъуэм мастер сщӏыну сыхуейт. И сщӏащ Бельгием, Бельджикэм мастер сщӏат. Илъэс, зы илъэсым а программэм бухынущи сыухащ, Алыхьым шыкурщ. Иджы мис мы зэман щӏэдзауэ мыбы нэс Голландием сыщыпсэу илъэси, илъэсиплӏ хъуащ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, уэ иджыпсту зэрыжыпӏам хуэдэу унагъуэ уиӏэщи, Тхьэм шыкур ари дынохъуэхъу. Нтӏанэ сабий уиӏэщ, абыхэми адыгэбзэ зэбгъэщӏауэ щыту пӏэрэ? Дауэ? Нтӏэ, допсалъэ, си пхъу адыгэбзэкӏэ къыгуроӏуэ мэпсалъэ. Иджы мыбы щыщ мыцӏыху лъэпкъым щыщ бзэкӏэ мэпсалъэ, голландыбзэ, холландыбзэ. Иджы си къуэр мазищ хъуа, адыгэбзэ допсалъэ, ауэ ар ди мурадщ тэмэму ипсэлъэну нэхъыбэрэ, сэ сэркӏэ нэхъ нэхъыфӏу ипсэлъэну си мурад. Ари си пхъум апхуэдэу тэмэм дыдэ згъэщӏэну хуейхэр. Ар ди дыхуейт сэрэ си щхьэгъусэмрэ. Бзэхэм щхьэкӏэ ӏейуэ мурадыр, мурадхэр диӏэщ абым щхьэкӏэ. Хабзэ закъуэм, хабзэмрэ бзэмрэ. Нтӏэ, адыгэу жыпӏэмэ, сыт къикӏыр пӏэрэ? Бзэ закъуэра хьэмрэ Хьэуэ, бзэ закъуэ. Хабзэра? Адыгагъэм хэлъу сыт псоми къикӏыу пӏэрэ? Мис мы псалъэр уэ жыпӏа и кӏэм адыгагъэ жыпӏаӏэ. Адыгагъэм адыгэ зы цӏыху щхьэкӏэ адыгэ жыпӏэу щытамэ, адыгагъэ иӏэн хуейщ ар. Адыгагъэм зиӏысыр цӏыхухэр сыт жаӏэ? Хабзэ, япэ дыдэу. Итӏанэ, лъэпкъкӏэ уадыгэу ущытын хуейщ. Абы нэужь бзэ пщӏын хуей. Итӏанэ, щыпкъэныгъэ хьэмэрэ пэжыныгъэ жаӏэ. Цӏыху дэгъуэ, цӏыху фӏы ущытын хуей. Нартхэм хуэдэу, ди лъэпкъ, нарт лъэпкъым, адыгэхэм щхьэкӏэ нарт лъэпкъ жаӏэ. Мис адыгэ ущытын ухуеймэ, мис мыхэр псори уиӏэн хуейщ. Адыгэбзэ закъуэм. Нтӏэ, пэжщ. Пэж дыдэщ, нтӏэ, Блан, узэрыжыпӏам хуэдэу. Адыгагъэр псори хэлъу, нтӏэ, Майкопым щыӏам щыгъуэ уэрамым иӏэт адыгагъэ жыг тету мысэр. Адыгагъэр адыгэбзэра псори ар хэлъу, уэ уадыгэу апхуэдэу щыту, апхуэдэу, яни, тхауэ щытащ. Нтӏэ, Блан, уэ иджыпсту зэрыжыпӏам хуэдэу Урдуным, Иорданием ущыщщ, нтӏанэ мыстым еджапӏэм, адыгэ школым еджапӏэм ущеджат. Нтӏэ. Абым еджапӏэм уи щӏалэгъуэм танэм, уи щӏалэтанэм, тинейджым, сыт нэхъ къыпхэлъхьар мы школым еджапӏэр? Мы адыгэ еджапӏэм ӏейуэ насып сиӏэт сэ, мы еджапӏэм сыщеджам щхьэкӏэ. ӏейуэ си гуапэщ ар. Си адэ-анэм сыт щыгъуи упсэу, си гъащӏэ къэс мыстым си гъащӏэм псом упсэу жысӏэмэ ирикъунукъым абы щхьэкӏэ. Сэ мы еджапӏэм адыгэ хабзэ слъэгъуа, сызгъэщӏащ. Диӏэт цӏыху егъэджакӏуэ куэд диӏэт, псалъэм папщӏэ, Джанкат егъэджакӏуэ диӏэт, Джанкат Деврим. Ар Тыркум щыщ псори цӏэрыӏуэщ адыгэхэм. Къущхьэ Догъан и лажьэу щытат а школым. Итӏанэ хэкум щыщ егъэджакӏуэ куэд щыӏэщ, цӏыху Куэди я цӏэ псори жысӏэну иджысту ар куэд щыӏэщ, ауэ псори унагъуэм хуэдэу. Уэ еджапӏэм укӏуэну хуеймэ, еджапӏэм уеджэну щхьэкӏэ. Дэ ди етӏуанэрей унэ хуэдэу дыхъуат еджапӏэм. ӏейуэ дигу ирихьат ащыгъуэм. Итӏанэ ныбжьэгъухэм сэ куэдыр жысӏащ мобыкӏэ, псалъэм папщӏэ, Сирие щыщ, хэкум щыщ нэгъуэщӏ адыгэхэр щыӏэт, нэгъуэщӏ къэралым щыщ. Махуэ къэс адыгэбзэ уиӏэнущ, ар сыту дахэ. Класс уиӏэнущ, уеджэнущ, тхылъ, уэрэд, псори уиӏэнущ. Ар псори зызгъэщащ мыстым адыгэ еджапӏэм. Фӏы дыдэт, нтӏэ, фӏы дыдэт. Нтӏэ, еджапӏэ, адыгэ еджапӏэ уиӏэмэ, аращ, псори хэлъхьу адыгэбзэри, культурэри, яни мыс ди щӏалэгъуалэхэм, ди щӏыхухэм, ди псоми хэлъхьу, хилъхьауэ щытщ. Нтӏэ, иджы еджапӏэм укӏуащ сыгугъэмкэ. Яни мы илъэситӏ ипэкэ. Дауэ уеплърэ, дауэ уеплъа, зыгуэрэ нэгъуэщӏ щыту хъуауэ пӏэрэ? Уэ мысту студенту щытащ, иджыпсту ухыхьам щыгъуэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ улъэгъуа пӏэрэ? Аращ сщӏэну сыхуейт. Нэгъуэщӏ, нтӏэ, нэгъуэщӏ мэхъур, нэхъ унэхэр нэхъ мыстым нэгъуэщӏ хъуат, ещанэрей къат щыӏэщ иджысту. Ди зэманым щыӏэтэкъым, нэхъ ин хъуащ, нэхъ псалъэм папщӏэ шхапӏэ щыӏэщ, нэхъ унэшхуэ дэ ди зэманым щыӏэтэкъым апхуэдэ. Ауэ мыстым дыкӏуат, дыпсэлъат, ди егъэджакӏуэхэм, лъапӏэхэм и гъусэу дыпсэлъат. Мис Данэ и гъусэу, Ленэ, Майя, псори абыхэм и гъусэу дыпсэлъат, Эммэ. Нтӏэ, мыстэ жаӏэ, иджысту нэхъ гугъу мэхъур. Ди зэманым иджы ди япэрей мыстым ди япэу щыта нэхъ студентхэм, уэ ущеджат пэжӏэ мыстым адыгэ Нтӏэ, сэри седжащ, нтӏэ. Уэри щыӏат. Иджысту сэ ныбжькӏэ 22 мэхъур. Сэ сощӏэ псалъэм папщӏэ Цӏыхухэр щыӏэщ уэ ухуэдэу. Иджы мыстым нэхъ нэхъыжь хуахэт сэ сщӏэрэ мыстым Инал Хьэтк, Мухьтэз Батчи, псори мыстым хэтыр мыстым хуащ, государствэм мыстым хукумэтым и гъусэу щолажьэ, адрейхэр. А зэманым нэгъуэщӏт си гугъэм тӏэкӏу. Ауэ ар дэнкӏэ укӏуэмэ зэхуэдэщ. Бзэм теухуауэ нэхъ гугъу хъуа. Мыстым егъэджакӏуэхэм и гъусэу сыпсэлъам занщӏэу къыбгуроӏуэ. Иджысту фи зэманыр нэхъыфӏт, жаӏэ. Унагъуэхэм Нэхъыбэрэ псалъэт адыгэбзэкӏэ, иджысту къэнэжаӏым куэдрэ, ар си жагъуэ зэрыхъущи. Абы нэужь сэ сыпсэлъат Дауэрэ, сыт абы теухуауэ, дауэ, сыт тщӏыфыну? Сэ Голландием сыщыпсэущ, ауэ ныбжьэгъухэм и гъусэу, Иорданием щыӏэ ныбжьэгъухэм и гъусэу сыт сыт тщӏыфыну мы адыгэбзэ ӏуэху теухуауэ? Мыс сытми ара унафэ тщӏаӏым, ауэ сэркӏэ иджы шанс щыӏэщ, иджы гугъэдэж уиӏэну ущытамэ, упщӏыфынущ зыгуэрхэм адыгэхэм щхьэкӏэ. Мы еджапӏэр хуэдэу диӏэкъым дэ, хэхэсым дэнкӏэ укӏуэмэ щыӏэкъым. Джоланым щыӏэт, Сирием иджысту къэнэжаӏым. Тыркум щыӏэт, иджысту къэнэжаӏым. Хэхэсым Израиль мыстым щыӏэ къуажитӏым теухуауэ ар нэгъуэщӏ ахэр иӏэщ. Тхьэм шыкуркӏэ, ауэ нэгъуэщӏ къэралым щыӏэщ. Нтӏэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, пэжщ. Ари куэд и уасэщ, пэжу. Нтӏэ, Блан, уэ узэрыжыпӏам хуэдэу мыст еджапӏэм и нэужь хэкум укӏуат. Абым щыгъуэ дауэ уеплъатэр? Гу, яни гукъинэжыр сыт хуэдэ щыта? Нтӏэ, ар япэрейуэ иджысту уеплъу минитӏрэ тӏощӏ хъуам, а щыгъуэм илъэс тӏощӏ ипэ, илъэс тӏощӏ ипэ сщат, мис мы сурэтым уеплъу щытмэ, а щыгъуэм си ныбжькӏэ пщыкӏуий нэхъ мыстым пшынэ зызгъэщӏа жыпӏэ мыхъунущ а щыгъуэм щӏэдзащ мыстым пшынэ. Нэхъ гугъут, нтӏэ, дэ щхьэкӏэ мис адыгэ еджапӏэм деджащ, ауэ сэ мазитӏ мазищ блэкӏа нэужь спсэлъа щӏэдзащ мыстым адыгэбзэкӏэ. Ауэ абы ипэкӏэ уеплъыну мис нэгъуэщӏ къэралым сыт цӏыхухэр сыт щыгъынкӏэ дауэрэ щытӏэгъэну щхьэц кӏыхь кӏэщӏ ядэну дауэрэ абыхэм хуэдэу ущытын хуейщ. Сэ сэркӏэ сыгупсысынкӏэ абыхэм хуэдэу ушхэну хуей, абыхэм хуэдэу упсэлъэн хуей. Уэрамым лъэсу укӏуэнумэ, абыхэм хуэдэу лъэсу укӏуэн хуейщ. Сытми, ӏейуэ си гуапэ хъуат. Сэ иджысту жызоӏэ, Тхьэм шыкуркӏэ мы илъэсыр згъэкӏуэдаӏым. Си илъэс ӏейуэ лъапӏэт си щхьэкӏэ ар, ӏейуэ слъэгъуа. Си хэкур япэ дыдэу слъэгъуар арат. Си благъэхэм и дей, мыстым Жылокъуэхэм, унэкъуэшхэм и дей дыкӏуат. Си адэ къуэшыр иджы щыпсэущ Налшык. Илъэс куэд хъуауэ щыпсэущ ар, Инал и цӏэр. Иджысту тӏэкӏу гугъу ехьат и благъэхэр. Мис мы хъыбар хущтыну сыхуейт, и благъэр дунейм ехыжа мыстым коронэм щхьэкӏэ, ауэ и щхьэгъусэм и благъэхэр. Сытми ахэр Тхьэм джэнэт кърет, сыхуейт. Тхьэм джэнэт кърет. Ауэ мис а щыгъуэм нтӏэ, ӏейуэ ди гуапэт гупым уеплъу щытмэ, ди гъусэу кӏуахэм зы, тӏу, щы щыӏат, ахэр къэнахэт икӏи еджахэт. Ауэ сыту фӏы дыдэ ар. Сытми, сэркӏэ сэ сыгупсысэкӏэ хэку щымыӏэмэ, адыгэ къэнэнукъым абы щхьэкӏэ. Хэкум сыт щыгъуэ укӏуэнумэ, ӏейуэ лъапӏэщ ар, ӏейуэ къыбгурыӏуэну ухуей я мыхьэнэр сыт, насып уиӏэщ. Хэкум укӏуэмэ, укӏуэфынумэ, насып уиӏэщ. Сэри насып сиӏэт а щыгъуэм. Тхьэм шыкур. Ар насыпышхуэщ пэжу хуеймэ, нтӏэ, зэрыжаӏам хуэдэу дэ хэхэсым щыӏэу диаспорэми ди гур хэкум яни яни зэмыпыуду щытси, дэнэ сыт щыгъуэми дыкӏуэми, нтӏэ, ди гуапэщ. Пэжу зэрыжыпӏам хуэдэу, нтӏэ, уэ иджыпсту узэрыжыпӏамкэ, иджыри иджыри уэ макъамэхэр уэрэдри Псалъэ, псалъэм, ауэ макъамхэр убощӏ, composition жыпӏэмэ. Абым теухуауэ дауэ мы къалэныр зэхэпхауэ щыта? Нтӏэ, мис пшынэм теухуауэ сэ япэ дыдэу пшынэ диӏэт дэ унэм, адыгэ куэд, унагъуэ куэд хуэдэ. Зы пшынэ, урыс пшынэ щыӏэт, Къэзан, ар совет щыгъуэм фабрикэ щытащ, Къэзан и цӏэу. Сэ абы пшынэм кассет куэд диӏэт, сызакъуэ сызгъэщащ. Ди унагъуэм щыӏэкъым мис пшынэ еуэ щыӏэкъым. Сытми сэ сызакъуэ сызгъэщащ жыпӏэнмэ хъуну, жыпӏэнмэ хъуну, хъуну. Мис хэкум сыкӏуат, хэкум сыщӏэздзащ сызакъуэ, джэгухэм сыкӏуат, сеплъат, хэкум я стилыр зызгъэщащ тӏэкӏу. Кенджэ къуаджэ щыӏэщ, ар уэ бощӏэ. Кенджэм сыкӏуэт, гуп диӏэт ащыгъуэм. Итӏанэ мис сурэтым къэбгъэлъэгъуам хуэдэу апрель мазэм мис щыӏэт студентхэм мис я фестиваль хуэдэу щыӏэт ар. Ащыгъуэм деуат, макъамэ дгъэхьэзырат. Сэрэ зы гуп хэхэс щыщ ныбжьэгъухэм и гъусэу, студентхэм и гъусэу. Сыкъэзгъэзэжа нэужь, мис мара, сыкъэзгъэзэжа нэужь Иорданием Джил хасэм, ныбжьыщӏэ хасэм мис щыӏэт пшынауэ Сэфарбий Амщокъуэ, ари цӏэрыӏуэщ дэнкӏэ укӏуэмэ хэхэсым хэкум Налмэсым лажьэу щыта, Кабардинкэм лажьэу щыта. Иджы Иорданием хасэм си гугъэм илъэситху, илъэсих лажьэу щытащ. Сытми, абы и деж сыкӏуат, дупсалъэт, мис нтӏэ, мис пшынэ иӏэ. Сурэтым теухуауэ иджы хъыбар жысӏэну сыхуейт ар. Мис Сэфарбий и деж сыкӏуат, сэ жысӏат, сэ Сэфарбий тӏэкӏу соуэ, ауэ зызгъэщэн сыхуейщ. Ари жиӏа, нтӏэ, хъунущ, сыхуейщ, сэ диӏэщ дэ, ансамбль диӏэщ. Ащыгъуэм мис Зет Джикат щыӏэт, Мухьэнэд Насып, Мухьэмэд Насып, иджы зы пщащэ щыӏэт мыстым и цӏэр сщыгъупщэжащ иджысту, куэд хъуауэ ари сыпсэлъакъым, ауэ ансамбль яӏэу щыта. Сэ схэтащ ансамблым, Сэфарбий и гъусэу псори зызгъэщӏащ. Итӏанэ сызакъуэ Сэфарбий кӏуэжа нэужь, тӏэкӏу сылэжьащ мис хасэм, Джил хасэм. И сэркӏэ ӏейуэ зыгуэру пщӏыну хуеймэ, уи гур хэлъын хуей, ухуеин хуей абы щхьэкӏэ. Сэри ӏейуэ сыхуейт. Сэ мис мы видеом жысӏэну зы махуэ гуэрым еджапӏэм, адыгэ еджапӏэм ансамбль диӏэт, къэфакӏуэ гуп, Эльбрус и цӏэу щыӏэщ. Ащыгъуэм мис диӏэт Зет Джикат, ар ныбжьэгъу, си ныбжьэгъущ. Еуэу щыта. Сэ сеплъащ, сэ жысӏа, уэлей, зызгъэщӏэн сыхуей, сыхуейщ сэ пшынэ, пшынауэ сыщытыну сыхуей, жысӏа. И мыра си гум хэлъу зызгъэщӏа. Нтӏэ, иджысту макъамэ куэд щыӏэщ, сэ сэ езым сыгупсыса, иджы стха уэрэдхэм макъамэхэр щыӏэщ. Иджы уэрэд псалъэу щыӏэщ, ауэ псалъэхэр сысейкъым. Ауэ уэрэдым теухуауэ сыгупсысащ. Си адэ тха уэрэд щыӏэщ, псалъэ папщӏэ, итӏанэ ди благъэ мыстым Тыркум щыӏэ унэшхэм мыстым Айдын ар тхьэмадэм итха уэрэдхэр щыӏэщ. Абы теухуауэ солажьэ мыстым кассет сщӏыну, кассет жысӏэм иджысту къэнэжакъым, ауэ псори Spotify электроник музик хъуа. Пэж. Нтӏэ, иджыпсту тӏэкӏу уи макъамэм щыщ дедэӏуэнщ, ауэ абы нэужь къэдгъэзэжмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди хьэщӏэхэм, ди нэтыным еплъхэм ятхахэм деджэнщ, Тхьэм жиӏэмэ, деплъынщ, хъуна? Тӏэкӏу щӏэмэ, къэдгъэзэжынщ. Иджыри зэ сэлам фыдохыж, къэдгъэзэжащ иджыпсту ди нэтыным ди хьэщӏэщ Жьэлыкъуэ Блан Адыгэ Хасэм, Голландие Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр иджи Адыгэ дунейпсо дунейпсо щӏалэгъуалэм и хасэм и тхьэмадэр Жьэлыкъуэ Блан. Ауэ иджыпсту дывгъэплъ фытхахэм псоми сэлам гуапэ фыдохыж. Зэти Зэти Сонмез, Мехмед Соркун, Ютух Турхьан, Ютых къысхуэгъэгъу, Ютух Турхьан, сэлам гуапэ фыдохыж, Маритэ, нтӏанэ Зафыр Аркан, Султан Катбиев, Фэри сэлам гуапэ фыдохыж. Ауэ упщӏэ фиӏэмэ, мыдей фыкъэтхи, Тхьэм жиӏэм ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ жытӏэжынщ. Нтӏэ, Блан, иджыри зэ сэлам удохыж. Иджыпсту нобэрей псалъэхэм Ди псалъэмэ, ди хасэм теухуауэ, уи проектхэм, proje жыпӏэмэ туркыбзэкӏэ теухуауэ депсэлъэну дыхуейт. Мы ныщхьэбэм и нэтыным и темэр, и жыпхъэр аращ. Къэтщӏэну сыхуейт, уэ иджыпсту Голландием Адыгэ Хасэм утхьэмадэщ. Ари етӏуанэу ущытщ, ара, яни зэхэныгъэ щыӏащ, куэд дэкмэ, мыдэкауэ. Абы ипэ уэ тхьэмадэу щытащ, иджыпсту етӏуанэу тхьэмадэу щытщ, ара. Абым тепсэлъыхьыт уи хасэм, фи хасэм, Голландием Адыгэ Хасэм теухуауэ. Сыт щыгъуэ зэрыухар? Лэжьыгъэ фиӏэхэм щыщ къыджепӏэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Нтӏэ. Хасэм теухуауэ япэрей, япэрейуэ мысым жысӏэнущ. Европэм я япэрейуэ щыӏа, яухуа хасэр, ар Голландием щыӏэ хасэра. Ауэ цӏэкӏэ мысым нэгъуэщӏ къалэт иджы организацэм хасэм и цӏэр нэгъуэщӏт ащыгъуэм. Элмело, Алмело къалэм. Ар Фэтхьи Раджэб тхьэмадэ иджы щыпсэущ, Алыхьым гъащӏэ кӏыхь кърет. Иджы абы и гъусэу зы гуп щыӏэт тхьэмадэхэм. Хэти дунейм ехыжа, хэти иджы щыпсэущ, хэти Тыркум къигъэзэжа. Сытми, хасэр сэ сыкъэкӏуам нэужь Голландием сеплъа, мысым адыгэхэр щыӏэщ, ауэ хасэр ащыгъуэм лажьэтэкъым, къэнэжаӏым. Сщӏам езым Голландиер къэрал къэралышхуэм, ауэ иджы зы къалэм щхьэкӏэ укӏуэну щхьэкӏэ сыхьэтитӏ, сыхьэтищ кӏэ укӏуэну хуейщ. Ам щхьэ цӏыхухэр си гугъэм гугъу ехьат. Мыра лейр мыстым Голландием цӏыхухэр псори зы къалэм щыпсэухэм, щыпсэукъым, мыстым нэгъуэщӏ къалэм, я Амстердам, я Ла Хей, Ден Хааг, я Айндховен. Сытми, гупым уеплъу щытмэ, жысӏам хуэдэу, хасэр актив, Активитет иӏатэкъым щыгъуэм. Дэри дыгупсыса, сэри, сэ сызакъуэкъым, ащыгъуэм сызакъуэтэкъым, зы Нэфын ныбжьэгъу гуэрым и гъусэу Зафэр Хефлъакъуэ, Ахьмэд, Ознур, Эргун гуп диӏэт. Дыпсэлъат, жытӏат, я я хасэ дыӏухынущ, я адрей хасэр яужь дитытын хуей длэжьэну щхьэкӏэ. Сытми, тӏэкӏу брейнсторм жыхуиӏэр мыстым инглызыбзэмкӏэ тщӏам нэужь, зэхуэсым нэужь ащыгъуэм дыгупсыса нэхъыф, нэхъыфыр мис щӏэддзэнщ, ауэ нэхъыжьхэм я я хабзэм, я адыгэ адыгэ ӏуэхум теухуауэ, хабзэ ӏуэхум теухуауэ, хасэ ӏуэхум теухуауэ деупщӏынщи, и яужь абыхэм яужь. дыкӏуэнур. Сытми дыӏухащ хасэр, ар илъэсиплӏ иужь, илъэсиплӏ ипэ хъуат. Щӏэддзащ, цӏыху мащӏэт, япэ дыдэу куэд къакӏуатэкъым, ауэ абы нэужь цӏыхухэр дэ гупым адыгэбзэ щхьэкӏэ курс диӏэт. Итӏанэ абхъаз ныбжьэгъухэм щхьэкӏэ апсыуэ бзэмкӏэ класс дгъэхьэзырат. Дэри Адыгэ Хасэ жыдоӏэ, ауэ хэт Кавказым, хэт мыстым нэгъуэщӏ лъэпкъхэм хэт къакӏуэну хуеймэ, хуитщ жытӏэкъым дэ мыстым фымыкӏуэ хьэмэрэ. Ауэ я нэхъыбэр, цӏыхухэм я нэхъыбэр мыбы щыщ щыпсэу адыгэти, абы щхьэкӏэ адыгэм хасэм и цӏэр Адыгэпсэ, Адыгэ хабзэ, Адыгэ щэнхабзэ хасэ. И къэфакӏуэ гуп тщащ, зы къэфакӏуэ тренер гуэр щыӏэт, Сирие щыщ. И абы нэужь дэгъуэ хъуат, гупышхуэ диӏэт. Гупышхуэ жысӏар цӏыху плӏыщ, тхущ хуэдэу диӏэт. Нтӏэ, мис мы иджысту коронэ зэманти, ауэ коронэм зыри я гугъу уихьэну, мис активитет гуэр, зэхуэс гуэр пщӏыну хуеймэ, ауэ къэфакӏуэ гупым и концерт тщащ, итӏанэ мис уэ плъэгъуа иджысту сурэтыр. Илъэс къэс зэхэс диӏэщ барбекюм хуэдэу. Ар цӏыху псом, мис Европэ псом къокӏуэхэ, Германием иджы Бельгием дэтхэнэ зыми къокӏуэхэ, куэд хьэщӏэ диӏэт. Иджысту мы илъэсым нэгъуэщӏ хасэхэм хуэдэу гугъу щыӏэщ. Гугъу закъуэкъым мыстым сымаджэ, сымаджэ, сымаджэхэм ухуэсакъын хуей, нэхъыжьхэм мыстым ухуэсакъын хуей. Абы щхьэ дэ онлайн активитет диӏэщ иджысту, онлайн допсалъэ, онлайн адыгэбзэм теухуауэ длэжьэн дыхуейщ. Мыпхуэдэу мэхъур. Сытми илъэситӏ, нтӏэ, илъэситӏ хъуа сэ си япэ дыдэу Зафэр Хыфлъакъуэт, ар япэрей тхьэмадэт, абы нэужь сэ гупым тхьэмадэ сыхуа, унафэщӏ хуэдэу сыхуат. Иджы мис мы, нтӏэ, мы илъэситӏ нэужь, мы илъэс щӏэдзауэ мазэ хъуа сэрэ зы гуп диӏэт. Ныбжькӏэ нэхъ щӏалэгъуалэ щӏэдзащ, иужь диӏэщ, мис мурадхэр диӏэщ, адыгэбзэм щхьэкӏэ икӏи хабзэм теухуауэ лэжьэн дыхуейщ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Ари сыт хъыбарыфӏщ, арэзы къыпхуохъуа. Нтӏэ, иджыпсту Деплъмэ, иджыри зыгуэрхэр хасэхэм теухуауэ зы упщӏэ сиӏэт. Хасэм и лэжьыгъэр иджыпсту мыст адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэ зэбгъэщӏэным щхьэкӏэ, адыгэ зэхуэсу фщӏыным щхьэкӏэ псори зэбгъэцӏыхуным апхуэдэу мурад фиӏэщ, араӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, ауэ дыноупщӏын хуейт. Адыгэхэр Голландием дэсу куэду щыту пӏэрэ? Нтӏэ, нэгъуэщӏ Кавказ яни лъэпкъым щыщ щыӏэс. Ари псори фи хасэм къакӏуэу ара? Дауэ щыт ӏуэхур? Нтӏэ, мис Голландием адыгэ куэд жыпӏэмэ хъунукъым, куэдкъым. Нэгъуэщӏ къэралхэм нэхъыбэ щыӏэт. Германием къэралышхуэщ, Германием хасэ куэд щыӏэщ. Икӏи адыгэхэ и Кавказ щыща куэд щыӏэщ. Голландием сэркӏэ упщӏэ щыӏэмэ, мис цӏыху дапщэ щыпсэу адыгэ, сэркӏэ унагъуэкӏэ. Унагъуэ щэрэ ныкъуэрэ щитӏ щыӏэн хуейщ. адыгэу. Ауэ нэхъыбэ къэбгъуэтыфынущ лейр пщӏэрэ мыстым Голландием, Голландие закъуэм, Европэм тӏэкӏу тхыдэм уеплъын хуей. Мыбы щыӏэ цӏыхухэр псори ӏуэху щхьэкӏэ къэкӏуахэт. Нэхъыбэр, я нэхъыбэр ӏуэху щхьэкӏэ къэкӏуахэт. Щыгъуэм гугъут бзэм щхьэкӏэ иджы тӏэкӏу мыстым интеграцион псори хъуаӏым. Гугъут а щыгъуэм. Сытми ам щхьа мыхуэдэ щыӏэт сэ зэхэсха адыгэу, и цӏэр адыгэ, ауэ жаӏэт, си адэр адыгэт, си нанэр адыгэт, жаӏэ. Ар си жагъуэ, си жагъуэ, ӏейуэ си жагъуэ мэхъур зэрымыхуэдэ хъуа. Ауэ долажьэ, сыт сщӏыну? Цӏыхухэм жыдоӏэ, фыкъакӏуэ, фыкъэблагъэ, фыкъакӏуэ, фыкъэблагъэ. Дыкъэувыӏэну хъунукъым, лэжьэн хуейщ сыт щыгъуи. Етӏуанэрей упщӏэм щхьэкӏэ, нтӏэ, мыбы нэхъыбэр, нэхъыбэр адыгэхэр. Псалъэм папщӏэ, процент сэркӏэ ищ, 80%, 90% адыгэхэр щыӏэщ. Абы нэужь абхъаз, абазэ щыӏэщ, ныбжьэгъухэр щыӏэщ. Тӏэкӏу осетин унагъуэ сэркӏэ унагъуиплӏ, унагъуитху щыӏэщ. Дагъыстэн, Шэшэн, итӏанэ нтӏэ, мыст Къэрэшей, Балъкъэр, ахэри щыӏэщ, ауэ мащӏэщ. Ахэр къокӏуэ зэзэмызэ диӏэщ дэ гупым уеплъытмэ, ди хасэм хэтхэм иджы осетин пщащэ щыӏэщ, иджы абазэ щӏалэ щыӏэщ. Ахэр контакт-персон хуэдэу езым я гупым щхьэкӏэ мэхъур, бзэ теухуауэ. Сытми зэгъусэу долажьэ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Ар псори хъарзынэщ. Псори адыгэу зэгъусэу, нтӏанэ Кавказ псори якӏуалӏэу хасэр и лэжьыгъэр фӏы дыдэщ хъуну, хъуну хъунщ Тхьэм жиӏэм. Иджы уэ, Блан, хасэщӏэ иужь уит зэбгъэщӏауэ, зэбгъэпщӏауэ. Ар и цӏэр дунейпсо адыгэ щӏалэгъуалэм и хасэщ. Ар пэжмэ иджыпсту къызжепӏэнщ, ауэ инглызыбзэкӏэ Circassian Youth Organization. Абым сыт мурадыфӏ фиӏэ? Абым теухуауэ, ар бгъэлэжьауэ и мурадхэр сыт? Къэтщӏэну дыхуейт. Нтӏэ, мис пэж, мис мы хасэм мы илъэсым щӏэдзащ Адыгэ дунейпсо щӏалэгъуалэ хасэм. Мурадхэр уеплъытмэ, иджы сыт хуэдэ къэралым укӏуэнумэ, адыгэхэр щыӏэщ. Хасэм щыӏэ цӏыхухэр къэбгъуэтыфынущ, иджы и закъуэ хасэм имыкӏуэфу, ауэ адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ лэжьэну цӏыхухэр щыӏэщ. Мы хасэм теухуауэ сэ куэдрэ сыгупсыса. Абы и мурадхэр сыт? Иджысту щӏалэгъуалэм уеплъытмэ, ӏуэху куэд диӏэщ дэ. Тӏэкӏу нэхъыжьхэм яужь, нэхъыжьхэм ищӏам хуэдэу, нэхъыжьхэм щӏадзам хуэдэу дэри длэжьэн дыхуейщ хасэхэм. Иджы ди мис мы къэкӏуэну зэманым деплъыну хуей, ди сабийхэм, ди щӏэблэм деплъыну хуейщи, ам щхьа сэ сыгупсыса. Иджыстурей зэманым бзэ псалъэм папщӏэ, Тырку щыӏэхэм, Тыркум щыӏэ адыгэхэмрэ, Иордание, Сирие щыӏэ адыгэхэмрэ е адыгэбзэ иӏэн хуей, я бзэ щыӏэжым. Тыркубзэмрэ арабыбзэмрэ зэхуэдэкъым. Ари хэкум укӏуэнумэ зэхуэдэщ. Урысыбзэ е адыгэбзэ упсэлъэн хуейщ. Щӏалэгъуалэм уеплъытмэ, нэхъыбэр англизыбзэ мэпсалъэ. Иджы щӏалэгъуалэхэм уеплъытмэ, иджыстурей зэманым еплъ иджысту Уэ Иорданием ущыӏэ, сэ Голландием сыщыӏэ, ауэ допсалъэ. Технологи. Ӏейуэ лъапӏэщ, ӏейуэ насыпщ ар. Иджы дэ щхьэкӏэ а технологием длэжьэн хуейщ. А технологием щхьэкӏэ щӏалэгъуалэ ухуейщ. Нэхъыжьхэм, тхьэмадэхэм хабзэ теухуауэ, бзэ теухуауэ, тхыдэм теухуауэ ахэр псори ящӏынущ. Ауэ ӏуэху тэмэму зэфӏэкӏыну щхьэкӏэ мис технологи уиӏэн хуейр. Мурадхэм уеплъытмэ, мурадищ щыӏэщ хасэм. Зыр адыгэ лъэпкъым теухуауэ, адыгэ лъэпкъым теухуауэ я тхыдэмрэ я хабзэмрэ лъэпкъ ӏэмэпсымэ, лъэпкъ и хъыбар псори япэрейуэ дэ дыщӏыну щхьэкӏэ зыдгъэщӏэнущ адыгэхэм. Итӏанэ нэгъуэщӏ цӏыхухэм я хъыбарыр итӏанэ зызыгъэщӏэну хуейхэм щхьэкӏэ платформ жыхуиӏэ инглызыбзэм мурадщ. Абы ӏуэхум щхьэкӏэ дауэрэ тщӏынущ. Мис иджысту етӏуанэрей, ещанэрей жысӏэнущи, итӏанэ мурадхэм я планхэр дауэ тщӏыну жысӏэнущ. Етӏуанэ мурадым уеплъу щытмэ, адыгэбзэ. Адыгэбзэм щхьэкӏэ ди бзэр дэ допсалъэ, сэ псалъэ папщӏэ мис сопсалъэ, ауэ нэхъ тэмэм сыпсэлъэн сыхуейщ. Сэ схуэдэ цӏыхухэр advanced жыпӏэмэ хъунущ мыстым. Усэ седжэн хуей, граммар нэхъ тэмэм сыпсэлъэн хуей, псалъэхэр тэмэму згъэщӏэн хуей. Иджы нэгъуэщӏ мыстым диалектхэм нэхъыбэ сызгъэщӏэн сыхуейщ сэ. Сытми, адыгэбзэм щхьэкӏэ тхылъхэр куэд диӏэщ. Иджысту си гугъэм онлайн тхылъ щитӏ хуэдэу, 200 щитӏ диӏэщ. Ар псори адыгэбзэ dot com веб-сайт сэ сэ езым сщӏауэ, ауэ хасэм и цӏэкӏэ хасэм я гупым абы иужь дытетыну дыхуейщ, дылэжьэну сыхуейщ. Итӏанэ адыгэбзэм щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ конференц гуэр, зэхуэс гуэрым тщӏынущ. Лингвист жыхуиӏэм цӏыхухэм и гъусэу длэжьэнущ. Нэгъуэщӏ хасэхэр щыӏэщ хэкум, итӏанэ мыстым Насып хасэ щыӏэщ, foundation ар Америкэ, Джонти Емыщэ зыгъэхьэзырауэ. Псори зэгъусэу длэжьэну щхьэкӏэ, нтӏэ мис мыра веб-сайт, ди яужь длэжьэн дыхуейщ, длэжьэнущ. Итӏанэ ещанэр ари ещанэщ, ауэ дэ щхьэкӏэ иджысту мыстым онлайн, мис Фейсбук, Инстаграм платформхэм ӏейуэ лъапӏэщ ар. Ар ещанэр цӏыху лэжьэну, хъыбаррэ лэжьэну щхьэкӏэ и зы мыстым зэкъуэтыныгъэ и нэхъ къару диӏэну щхьэкӏэ длэжьэнущ. Абы теухуауэ длэжьэн дыхуей. Абы псалъэм папщӏэ зы видео згъэхьэзыращ мыстым гупым и гъусэу Дызэкъуэтмэ дылъэщ и цӏэу видео гуэр дгъэхьэзыращ. Ари флешмоб абы и мыстым и гупсысэр цӏыхухэр лэжьэну щхьэкӏэ нэхъыбэрэ лэжьэну щхьэкӏэ иджы онлайн мызэуэну щхьэкӏэ яужь долажьэ мыстым нэхъ мы ӏуэхур нэхъ тэмэм хъуну щхьэкӏэ. Абы къикӏыр фильм иджы материал тщӏынущ, псалъэ папщӏэ постер онлайн. Куэд щыӏэщ, дызэкъуэтмэ дылъэщ, адыгэ нып и гъусэу жыг щыӏэтэ, мыстым жыгищ щыӏэщ. А жыгищыр мыс тӏури мыс мыхуэдэ дауэ жысӏэну, нэгъунэгъуу кӏуахэщ, ауэ къару иӏэщ. Ещанэр зыгуэрым къуэтауэ ищӏащ, ауэ сытми щыр щыт зэгъусэу. Мис мыхуэдэ материалым теухуауэ длэжьэн дыхуей. Пэжщ, пэжщ. Фӏы дыдэщ. Иджыпсту мис видеор къыдгъэлъагъунщ тхьэмжьым, ауэ абы и пэм мо упщӏэ диӏэт. Затий Сонмэз, Европэм и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр, ар жиӏэр аращ. Адыгэбзэр, адыгэбзэр, адыгэ хабзэр дигъэпсэунум игъэгугъыр сыт хуэдэ плъагъурэ? Упщӏэр ууейщ. Нтӏэ, ар япэ Затий тхьэмадэм и гъусэу тхьэмахуэ къэс тхьэмахуитӏым допсалъэ. Ар Европэ Федерацием я тхьэмадэщ. ӏейуэ лъапӏэщ, ӏейуэ гупсысэ куэд иӏэщ. Абы и гъусэу сэ Голландием хасэм солажьэ, абы щхьэ и гъусэу долажьэ. Адыгэбзэм щхьэкӏэ, адыгэ хабзэм щхьэкӏэ цӏыхухэр хуеин хуейщ. Мыра. Сэ сэ хуэдэу тӏэкӏу зэзгъэщӏахэм иджы нэхъыбэ зи закъуэ зыгъэщӏа цӏыху ӏэджи соцӏыху сэ, куэд щыӏэщ. Иджы зы псалъэ имыпсалъэу, зы псалъэ имыщӏу фӏы дыдэ адыгэбзэ псэлъэфэ щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, Инал, си ныбжьэгъу Инал Тхьэгъэпсэу, Тӏарыкъ Ту, ари цӏэрыӏуэ хъуащ мыстым хэхэсым иджы хэкум. Джонти Емыщэ, ныбжьэгъу мыстым Тыркум щыӏэ. Ди гъусэу хасэм щыӏэщ Мухьэнэд Уэркъ, ари хуэдэщ, си ныбжьэгъущ ар иджы. Сытми, ныбжьэгъу куэд щыӏэщ мыхуэдэу и хуейуэ зэзгъэщӏахэщ. Мис мыра цӏыхухэм къыгурыӏуэн хуей сэркӏэ. Адыгэбзэм и зэрылъапӏэр къыгурыӏуэн хуей. Адыгэбзэ уиӏэну щхьэкӏэ адыгэбзэ, адыгэ хабзэ уиӏэн хуейщ, адыгагъэ уиӏэн хуейщ, гупсысэкӏэ адыгэ мыхуэдэу ущытын хуейщ. Ауэ ар ухуей, ухуей, ухуеин хуейщ. Ухуей, ухуейм нэужь псори хъунущ, псори зэфӏэкӏынущ. Дэ абы щхьэ долажьэ, network тщӏынущ, псалъэм папщӏэ, проект мис хъыбар жысту жысӏэнущ. Зэзыгъэщӏэну хуейхэм щхьэкӏэмрэ егъэджакӏуэхэм и гъусэу network тщӏынущ. Ахэм нэхъ тыншу зэгъусэу псэлъэну щхьэкӏэ иджы класс онлайн пщӏыфыну щхьэкӏэ. Мыра цӏыхухэм допсэлъэн дыхуей нэхъыбэрэ. Иджы унагъуэхэм, я адэ-анэм и гъусэу, фи сабийхэм и гъусэу. Фэ уэ уэ бзэ упщӏумэ, уи сабийхэм и гъусэу упсэлъэн хуейщ. Ар уэ узыфӏэщӏам хуэдэу, псалъэм папщӏэ, уэ къуажэм укъыщалъхуащ, къуажэм зыфӏэщӏам хуэдэу, уи адэ-анэ уи гъусэу псэлъам хуэдэу, ари уи щӏэблэм и хьэкъщ ар. Сытми, иджыстурей зэманыр нэхъ гугъущ, нтӏэ. ӏуэху щыӏэщ, иджыстурей зэманыр нэхъ гугъу хъуащ. Мис мы корона сымаджагъэм теухуауэ цӏыхухэр тӏэкӏу мэгупсысэ ӏуэхум щхьэкӏэ, сэ сщӏэрэ. Ауэ мыра жысӏэнур, ухуеин хуейщ, ухуеин ухуа, ухуеин мыстым ухуеину нэужь, мыстым абы къикӏыр. Ухуам нэужь, нтӏэ. Нтӏэ, ухуейм нэужь упсэлъэфынущ адыгэбзэ. Нтӏэ, ар и кӏуэцӏым хэлъыну хуейщ, ара? Нтӏэ, культурэри бзэри пхъумэну щхьэкӏэ. Иджыпсту, Блан, фи видеом, фи организацэм и видеор тлъагъунщ, ди ди нэтыным еплъхэм дыкъэтлъагъунщи, абы иужь ди мы темэм, мы жыпхъэм иджыри депсэлъэжын тхьэмжьым, нтӏанэ упщӏэхэр деплъынщи, псоми зэрыжаӏэм, фи упщӏэ жраӏэм деплъынщ тхьэмжьым, ауэ иджыпсту видеор тлъагъунщ. Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Дэтхэнэ зы лъэпкъым и къарур я зэкъуэтыныгъэм хэлъщи, дэнкӏэ дыщыӏэми, адыгэу хъуар дызэкъуэвгъэт. Адыгэм зэрыжиӏауи, дызэкъуэтмэ, дылъэщщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщщ. Сэ Тыркей адыгэхэм сэлам гуапэ шотахэ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщщ. Мафэ хъугъэ, си дэлъхухэр, си шыпхъухэр, зэгъусэу дызэрыжэну зы унагъуэ хуэдэу нэхъ дахэ щыӏэкъым. Мы зэманыр зэман бзаджэщ. Ди бзэрэ ди хабзэмрэ дыхъумэну дыхуейщ. Арати, зырызу дыкъанэу щытмэ, дыкӏуэдыж, дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Лъэпкъым и къарур и зэкъуэтыныгъэращ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщщ. Ди лъэпкъыр бэгъуэнущ, ди хабзэ зетхьэху. Ди лъэпкъыр псэунущ, ди бзэр тщӏэжыху. Дэ адыгэр дызэкъуэшщ, дызэкъуэтмэ, дылъэщщ. Салам алейкум, адыгэ лъэпкъыр. Дэнэ фыщымыпсэуми, фызэрыадыгэр зыщывмыгъэгъупщэ. Фызэрыӏыгъыж, дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Адыгэ лъэпкъыр Тхьэм куэдрэ дигъэпсэу. Щӏыналъэкӏэ зы дымыхъуфми, псэкӏэ зы Тхьэм дищӏыж. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дуней псом щикъухьа си адыгэ лъэпкъ, лъэӏукӏэ зыфхузогъазэ, ди бзэр, ди хабзэр, ди пшыналъэр дывгъэхъумэж, ди нэхъыжьыфӏхэм къытхуагъэна дахэр ди щӏэблэм хэдвгъэлъхьэж, дызэкъуэтмэ, дылъэщ, си къуэшыфӏхэ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Фӏэхъус фызох Къэбэрдейм къикӏыу. Адыгэр бжыгъэкӏэ дымащӏэу, дылъэпкъ цӏыкӏуу жаӏэ, ауэ ар пцӏыщ. Дэ мелуан бжыгъэ дохъу. Фигу фымыгъэкӏуэд, дызэрыубыдыжынущ, дызэрыгъуэтыжынущ, дызэкъуэтмэ дылъэщ. Тинахьыжъым нахьыкӏэр егъасэмэ, тинахьыкӏи нахьыжъым едэӏумэ, ыджы къэнагъэу гъашӏэр тыгушӏозэ зэдэтхьынэу сыщэгугъы. Тызэкъотмэ, нахь лъэшы тыкъэхъут. Дэ адыгэхэр дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Лъэпкъым и кӏуэкӏагъэ зэкъуэтыным хэлъ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Фӏэхъус апщий, адыгэ. Зы къудамэр къапщтэмэ, къутэну зыри хэлъкъым. Тӏур нэхъ гугъу мэхъур, ауэ ари тыншу къокъутэр. Мыр куэду къыщыпщтэм дей, мыр зыми хуэкъутэнукъым. Цӏыхури мы къудамэм хуэдэщ. Си цӏэр Къантемырщ, Немыцейм сыщопсэур, дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Ди псэ. Утӏумэ, уз. Узымэ, ущыӏэхэп. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, ди лъэпкъым и къарур зыхэлъыр ди зэкъуэтыныгъэрщ. Зэгъусэу сыт щыгъуи лэжьэн хуейщ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ. Тхьэ упсэу, нтӏэ мы видео лъэщщ, ари тедзыпӏэ иӏэс лъэщу дызэкъуэтмэ дылъэщ жиӏэу апхуэдэу мурадыфӏ фиӏэщи, Тхьэм Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фи мурадыфӏыр Тхьэм игъэхъулӏэ псори. Блан, иджыпсту дегъэплъыт ди нэтыным еплъхэм. Иджыри сыхьэтым дынэсащ, ауэ упщӏэ куэд иӏэщ щӏыӏэм. Нтӏэнэ. Уэри хъунущ, си къуэш, сэ зэманкӏэ сиӏэщ, си гуапэщ, сыхьэзырщ, зыгуэр упщӏэ зыгуэр пщыӏэмэ, жэуап сщӏымэ, жысӏэнущ. Деплъынщ, Тхьэмкӏэ. Япэ кӏыщӏу, мис хэт деплъмэ, Гъул Нурсэл Оздемир сэлам гуапэ фыдох. Аткэ Явуз Кая упсэу Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, жиӏащ. Ари сэлам псоми фыдох, Ауни Исхьэкъат, يعطيكم العافية والتوفيق. София Сташ, сэлам. Орхан Четин Кая, سلام عليكم си къуэшхэр, жиӏащ. وعليكم السلام, Тхьэ зыпхъуэхъу. Адэкэ Къайсэрим сэлам гуапэ жиӏэщ Джэмил Гюрджу. Зафир Арикан. Си къуэшхэр сэ адыгэбзэкэ сщӏэрэп. Ар тӏэкӏу тыркубзэкэ тхауэ апхуэдэу. Сыдав Нтӏанэ деплъыжынщ хъуна блан Нтӏэ, сэри соплъ, ауэ фӏыри псори слъэгъуакъым сэри. Зафир, Зафирым и нтӏанэ уи упщӏэм тхьэмджэм деплъынщи, жэуап уэттыжын тхьэмджэ. Мейсэ Шурэ, Адкэ Султӏан Кыртбый Налшыкым щыщ. Сэлам гуапэ узох, жиӏащ псоми. Аращ псоми сэлам гуапэ вдох. Нтӏэ. Гул Нусрел Оздемир иджыри зэ сэлам гуапэ физох итхащ. Нтӏэ, Блан, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу иджыпсту зэманыр зэманыш, яни интернетыр нэхъ къэбгъэсэбэпыфу улъэӏэс адыгэхэм дэнэ щыӏэми. Ари ди каналыр и апхуэдэу щыдогъэлажьэ. Интернетымкэ дыщыгугъыс адыгэхэр дэнэ щыӏэми дынэсыну апхуэдэу. Нтӏанэ ар фэ фи хасэм щӏалэгъуалэ, дунейпсо адыгэ щӏалэгъуалэхэм, щӏалэгъуалэхэм зыхуэзауэ апхуэдэу мурадыфӏ зэрыфиӏэм хуэдэу. Нтӏэ къызгурыӏуамкэ, иджыпсту фи проектым, фи ӏуэхугъуэм фщӏыхьыр адыгэбзэ зэбгъэщӏэфыну апхуэдэу дэрсэр ептыфыну апхуэдэу щыӏэщ, ара? Нтӏэ. Нтӏэ, абы, абы къыжыӏэ. Нтӏэ, абы теухуауэ тӏэкӏу хъунумэ сытепсэлъыхьынщ, тӏэкӏу мыстым кӏэщӏу бжысӏэмэ ар класс куэд щыӏэщ, дэнкӏэ укӏуэмэ хасэхэм щыӏэщ. Иджысту корона щхьэкӏэ онлайн щыӏэ куэд. Ауэ классхэм я лейр гуп уиӏэну псалъэ папщӏэ, гупым я ныкъуэр тӏэкӏу псэлъэфхэм, адрей ныкъуэр зы диалектым мэпсэлъэф, адрей ныкъуэр нэгъуэщӏ диалект. Е хьэрф псалъэ папщӏэ, зыр латин хьэрфи хуей, адрейр кирилл хьэрфи хуей. Абым щхьэ дэ дыгупсыса иджысту япэрейуэ цӏыхухэр щхьэкӏэ хэт хуеймэ, бзэ зэбгъэщӏэну щхьэкӏэ зы цӏыху уиӏэн хуей, и гъусэу практикэ жыхуиӏэр уиӏэн хуейщи, language partner ар цӏыхухэм нэхъ къэдгъуэтынщ дэ, уэ жыпӏэмэ, сэ Тыркум сыщыӏэ иджысту, Истамбул сыщыпсэу, ауэ сызакъуэщ адыгэбзэ псэлъэфхэм щыӏэжкъым, иджы си унагъуэм си гъусэу махуэ къэс псэлъэфынукъым. Language partner сыхуейщ, цӏыху гуэр сыхуейщи, абы и гъусэу нэхъ тэмэму зызгъэщӏэну щхьэкӏэ. Хэкум щыӏэ куэд щыӏэщ цӏыху псэлъэфыну адыгэбзэ иджы еджапӏэм щеджауэ, итӏанэ адыгэ хьэрфхэм, адыгэбзэм я граммар псори фӏы дыдэ дахэ-дахэу псэлъэф куэд щыӏэщ. Абым щхьэ тщӏыну дыхуейр ди мурадыр япэрейуэ цӏыхухэм мы хэкум щхьэкӏэ тӏэкӏу ӏуэху хъунущ хуэдэу. Ар экстра абы жыпӏа тӏэкӏу лэжьэну щхьэкӏэ, ахъшэ тӏэкӏу къэбгъуэтыну щхьэкӏэ. Икӏи цӏыхухэр хэхэсым щыӏэ цӏыхухэмрэ хэхэсым щыӏэ цӏыхухэмрэ зэгъусэу псэлъэну. Ар ещанэ мурад ди хасэм. Мыра мурадыр платформ диӏэщ дэ иджысту Microsoft Teams-кӏэ ари платформ платформышхуэщ, программэшхуэщ. Абы ди гъусэу тщӏынущ. Мис network псори тщӏынущи, цӏыхухэр нэхъ тэмэму зыщӏэщӏэну щхьэкӏэ. Тхылъхэр диӏэщ онлайн. Уэ жыпӏэмэ, сэ мыхуэдэ мыхуэдэ сыхуейщ. Тхылъ сыхуейщ занщӏэу тщӏынущ, мыстым напхуэзгъэхьынщ, хьэмэрэ линк тщӏынущ адыгэбзэ dot com. Сытми, уэ жыпӏам хуэдэу, си къуэш, уэ пэж дыдэ, уэ псалъэм папщӏэ ТВ канал уиӏэщ, ари ӏуэхушхуэщ, ари ӏуэху дахэщ. Сыт щхьэкӏэ сэ иджысту нэхъ етӏуанэ канал сщӏынущ. Ар сщӏымэ хъунукъым, ауэ уэ уи гъусэу сылэжьэнумэ, сэ жысӏэнумэ, Нарт, си къуэш, уэ узыхуейхэм сыт? Зыгуэр ухуеймэ, сэ сщӏыфынущ, къызжеӏэ, сэ материал ухуеймэ, къэзгъуэтынщ, проект щхьэкӏэ ахъшэ ухуеймэ, къэзгъуэтынщ. Мис мыра, зэгъусэу длэжьэну, мис мыра ӏуэхур. Ам щхьэ адыгэбзэри мыхуэдэ. Егъэджапӏэ, мис еджапӏэхэм и гъусэу и адыгэбзэ зыщӏэну хуейхэм платформ, network тщӏынущ. Мыра мурадыр. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ, уэлэхьи. Нтӏэ, ара зэрыжыпӏам хуэдэу иджыпсту интернетыр хуабжьу дэнэ нос Тхьэм шыкуркэ. Ари псори зэпиуву щытынущ. Дэри ди нэтыныр ди лъэмыж тфӏэтщар. Лъэмыж хуэдэу адкэ, яни нэгъуэщӏ хамэ къэралхэми хэкуми дыносри аращ лъэмыж хуэдэу зэрыщытыр. Ауэ Уей, лъэмыж хуэдэу хуащ икӏи нэхъыбэрэ цӏыхухэр нэхъыбэрэ къэкӏуэну хуейхьэ, мыстым еплъыну хуейхьэщ уи программэмрэ уи каналымрэ. А нэхъыбэрэ диӏэн хуейщ. И жысӏам хуэдэу уэ сэ сощӏэ, уэ яужь уитс ӏуэхум, ауэ уи гъусэу зы гуп щыӏэмэ, нэхъыбэ, псалъэм папщӏэ, цӏыхуитху, цӏыхуипщӏ щыӏэмэ, ар сыту фӏы дыдэ хъунут. Абым щхьэкӏэ нэхъыбэрэ длэжьэн хуей зэгъусэу нэгъуэщӏ къэралхэм Дубай щыӏэмрэ Австралие щыӏэ Иджы Америкэм хэт зэман иӏэмэ, иджы и гум хэлъу адыгэпсэ, мыстым адыгагъэ иӏэнумэ, уи гъусэу жысӏам хуэдэу длэжьэнущ, укъыдэӏэпыкъунущ, си къуэш, зыгуэр ухуеймэ, и мара ӏуэхур, зэгъусэу длэжьэну лъэмыжым хуэдэу. Аращ, аращ. Нтӏэ, фэ фи видеом хуэдэу кӏэщӏу жытӏэнщ, дызэкъуэтмэ дылъэщ. Ара, ара ди слоган хуэдэу хъуащ. Та Тхьэр арэзы пхухъу, Блан. Согомкэ иджыпсту ди нэтыным абдей дыухынщ, ауэ Ар икӏэ жытӏэнукъым, Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ, иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Фи хасэхэм теухуауэ нэхъ къэдгурыӏуэфыным щхьэкӏэ проектхэр фщӏыуэ хъыбар къыдэфту ди гуапэ ӏейуэ хъунут. Псоми я гуапэ хъуну сыщогугъ. Псоми адыгэхэр дэнэ щыӏэ щыӏэми ди гур хэлъхьу ду яни догузавэ абы щхьэкӏэ. Ари зыгуэрэ хъумэ тэрэзу дахэу пэжу ӏейуэ дигъэгуфынущ. Аращи, Тхьэ зыпхуэхъу Блан фи мурадыфыр Тхьэм фигъэхъулӏэ. Дыкэ икэм деж псалъэ узот. Ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ хуэзауэ жыпӏэнумэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Упсэу си къуэш, сэри япэрейуэ Тхьэм уигъэпсэу, Нарт жызоӏэ, Тхьэм уигъэфӏакӏуэ ӏуэхум, ӏуэхушхуэщ, ӏуэху, ӏуэху фӏы дыдэщ дэ щхьэкӏэ, ди лъэпкъым щхьэкӏэ. Сэри яужь ситс, мистым гупым и гъусэу, щӏалэгъуалэхэм и гъусэу долажьэ. Нэмыс, хабзэ, къару, адыгэбзэ, адыгагъэ, тхыдэ икӏи цӏыхуфӏ, цӏыху хъарзынэ диӏэщ куэ дэнкӏэ укӏуэмэ, ам щхьэ зы къэнар зэгъусэу длэжьэну мыра. Абы теухуауэ длэжьэну ди мурадщ, нэхъыбэрэ длэжьэнущи, нэхъыбэрэ ди лъэпкъым щхьэкӏэ иджы нэгъуэщӏ мы дунейм дэтхэнэ зыми е нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ди ныбжьэгъу лъэпкъ куэд щыӏэщ, ахэм и гъусэу длэжьэну, ауэ япэрейуэ ди лъэпкъ щхьэкӏэ, ди ӏуэху щхьэкӏэ длэжьэнущи, ди щӏэблэм и мыстым къэкӏуэну зэманым нэхъ тынш хъуну. Адыгэбзэ теухуауэ икӏи адыгэ хабзэ теухуауэ. Сытми ара сэри зыгуэрэ мыстым хасэм теухуауэ сыт хъыбар диӏэмэ занщӏэу нэпхуэстхынщ иджы хасэм мыстым адыгэбзэ.com щыӏэщ, ари нэхъ апдейт тщӏынущ иджысту. Итӏанэ мис мы Фейсбукым кӏэлъымпӏэ диӏэщ, кӏэлъымпӏэ щӏам, тэрмэш щат, ауэ пейдж, веб пейдж диӏэщ. А щӏыпӏэм хъыбар фыхуеймэ, хъыбарым ди Фейсбукым я гупым феплъ. Ди гуапэ хъунущ. Сытми Тхьэм фигъэпсэу жысӏэнущ, иджы хъыбар зэрытщӏэнщ, Алыхьым жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ. Мыдэ дытхащ, Тхьэм жиӏэмэ, мыстэ Facebook напэзэм The World, The World Circassian Youth Organization. Итӏанэ адэкӏэ сайтыр адыгэбзэ.com. Мис мыхэм феплъмэ, Бланым и ӏуэхугъуэм феплъынщ, Тхьэм жиӏэмэ, псоми зэкъуэту, зэкъуэту, къысхуэгъэгъу, зэкъуэту адыгэбзэри хабзэри зэрагъэщӏэнум хуэдэу яужь итци, ар бэрчэт бесын жытӏэнщ. Тхьэ зэпхъуэхъу иджыри зэ, Блан. Хьэкӏыгъэ, Тхьэм упсэу. Упсэу, упсэу. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр, ди нэтыныр апхуэдэу дыухынщ, ауэ абы и пӏэ жысӏэну сыхуейт, псоми сэлам есхыну сыхуейт нэтыным еплъахэм. Хэт щыӏэми, и цӏэр жымыӏами, псоми къытхуагъэгъу. Ауэ Затий Сонмез, Мехмет Соркун, Еутых Турхьан, Марита Сыщэ, Илыщэ, Зафир Арикан, Султан Куртбиев, Мейсэ Шура, Шора къысхуэгъэгъу, Джамил Гөрүджу, Орхан Четинкая, Сафият Стаж, Ауни Исхьакъ Хьэкуамэ. Адэкӏэ хэт Джортэдэри, thank you. Явуз Кая, Амал Джалокъэ, Алим Казмахов, Билал Багатиров. Псоми Тхьэ зэпхъуэхъу жытӏэнщ. Нэтыным зэрыфеплъам щхьэкӏэ, фытхам щхьэкӏэ псоми сэламышхуэ фыдохыж. Мы нэтыным ныщхьэбэ доух, ауэ мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, иджыри хьэщӏэ диӏэнущ. Хэкум щыщ щӏалэ хъыджэбз хупхъуэ Каринэ Собыл и гъусэу тщӏынщи, Тхьэм жиӏэм. Адэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ Црым Руслан диӏэнущи, фыкъыдогъэблагъэ абы нэтыныр. Иджы мэрем пщыхьэщхьэ къэс Тхьэм жиӏэм щыдгъэкӏуэкӏунущ. Мэрем къакӏуэ нэгъунэ Тхьэм фигъэпсэу жытӏэнщ, адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фыдигъэт. Узыншэу фыщыт.